Saboh detik di dalam kubur di alam barzakh lagée 1000 thon lam laôt. Lagée 1000 thon lam laôt nyang timu ateueh lé. Watée trok keupeukheun bak babah ateueh ié, na lé ureuëng péh uyueb nom teuh lé. 1000 thon buhuek teuh. Deuh takalon ureuëng bak binéh pasi, tadadah tangan neucok lueng, tapi meusidroe tan soe paduli. 1000 thon lagée nyan lam laôt. Apalagi nyang di dalam alam barzakh, di dalam kuburan. Kon dum nyan dahsyat, nyan bandengan mantong. Meunyoe lam laôt leupie sagai óh nan, tapi di dalam kubur watée trok panas-panas leubeh di ateueh nyan 1 detik. Bék lé 1 minét, bék lé 1 jeuem. Nyoe nyang peureulée taseumiké bupui teuh. Bék nyang na bahasa tanyoe alah, teuh maté lheueh maté taseumiké, nyan kan bahasa ureuëng carông nyan. Lagée watée ka troh buleuen Ramadhan ka geukheun, "Oh ma nyoe ka kutusah lôn ka trok buleuen peunyakét." Nyan teupo bahasa nyang meunan. Di langét dan bumoe watée saát keu akhé Ramadhan, keutangisan semua langét dan bumi, apa jih hana masalah. Itanyoe masih keutawa. Di awai Ramadhan teuka, tanyoe tapeugah ka trok buleuen peunyakét. Di akhé Ramadhan langét dan bumoe keutangisan, tanyoe masih keutawa. Masya Allah.